пошел. Ты прям положил нормально в левый угол. Завозили штурмовые группы. Именно. Sebuah rekaman penyerangan yang dilakukan Angkatan Bersenjata Rusia beredar di media sosial baru-baru ini. Rekaman itu dipublikasikan akun @emudirasya di aplikasi Telegram pada Rabu 28 Februari 2024. Unit lintas udara terus bergerak maju ke arah pertahanan musuh. Artileri milik kru BMD 2KAU Rusia menyerang posisi pertahanan Ukraina. Dalam narasi disebutkan lokasi penyerangan ini terjadi di Artimox. Para prajurit di bawah perlindungan artileri segera menyerang langsung ke posisi musuh. Setelah itu prajurit militer Rusia mengeksekusi benteng pertahanan Ukraina. Terlihat dalam video sebuah tank dengan peluru beruntun yang ditembakkan ke arah musuh melaju dengan percaya diri. Kemudian operator penembak kendaraan tempur dengan sebutan Zvezda mengatakan bahwa dalam 2 hari unit mereka maju dengan jarak yang sangat jauh dan menduduki titik-titik penting. Ты пошел. Ты прям положил нормально в левый угол. Завозили штурмовые группы именно непосредственно к противнику под прикрытием артиллерии, под прикрытием наших подразделений, что дало большой успех. И наши подразделения за 2 суток продвинулись на очень большое расстояние и заняли важные точки. Противник огрызается, наводит артиллерию, пробует птичками нас догнать, но мы ее удираем. Заходим, быстро отрабатываем, разворачиваемся и уезжаем. Download Tribun X sekarang, menghadirkan lokal menjadi Indonesia.